بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kepada kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada sore hari ini berkumpul di tempat ini yang mana dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat umur, nikmat waktu, kesehatan, mudah-mudahan Allah telah tambahkan nikmat yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan kita mendapatkan umur yang berberkah, harta yang berberkah, waktu dan berberkah. Mudah-mudahan kita bertahan pun senantiasa dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita diberi keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita berada diberi keamanan, dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita bertahan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu sama pengajian kita, Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Hukum adi, arti hukum adi yaitu menetapkan sesuatu barang bagi suatu barang atau menafikan suatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang serta sah bersalahan, dan juga dengan tiada memberi bekas salah suatu itu pada yang lain. Maka terbahagi hukum adi itu atas 4 perkara yang tersebut akan datang di bawah ini. Hukum yang ketiga dalam kitab sini, yang mana niat beliau semalam kita ulang, dijelaskan hukum-hukum di sini. Ada hukum namanya hukum akli, itu dikehendaki dalam ilmu tauhid. Ada namanya hukum syar'i, itu yang dikehendaki di dalam fikih. Ada namanya hukum adi. Nah, ini hukum adat dari kita. Nah, hukum adat. Nah, jadi ada beberapa hukum yang tercantum atau yang kita pakai dalam kehidupan kita. Ada hukum akal, ada hukum syara', ada hukum adat ngarannya. Nah, kita bahas hukum adat pulang. Yang mana hukum adat ini banyak benar kita pakai. Itu adalah padahal kadang-kadang ada kitabnya dan ada hadis Al-Qur'annya. Cuma adat. Nah, di kitab itu ngarannya al-adatu muhkamatun. Nah, jadi adat itu kadang-kadang bisa kita pakai dan bisa menjadi hukum. Banyak tuh adat. Nah, contoh aja nah adat misalnya apa? Kita rajin kadang-kadang baacaraan. Nah, baacaraan tuh kadang-kadang ada mahaul macam manakib. Ada adat kita tuh mandak wadai, mandak buah-buahan. Banyak tah itu adat tah. Itu adat tah artinya apa? Walaupun ada di hadisnya yang menerangkan amunnya ada acara manakipan, maulidan, ada kiwadai, ada macam itu ada. Cuma adat. Nah, lalu apa di sini? Hukumnya muhkamatun, jadi hukumnya bagus dan bisa menjadi sunnat. Kan bid'ah kata-katanya adat karena ada di zaman Rasulullah. Cuma bagus kenapa garang? Karena supaya turun berkat. Kan kayak itu. Nah, supaya turun berkat ya lagi, supaya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang ada ya nang apa yang ada di hadapan, apa yang ada sebagainya di acara tersebut, diturunnya Allah Ta'ala berkah dan rahmat, lalu jadi bisa jadi bid'ah hasanah, bisa jadi hukumnya sunat bagus. Bagus. Nah, ya lah bagus benar itu.
Inggih jadi kawa juga ada juga nang dimakan-makan pelanghan bagus oleh. Bisa hukumnya kain basidakah bisa. Ya leh, inggih tuan rumah di mana mbah basidakah lalu apa manukan buah wadai dan sebagainya. Basidakah hukumnya apa? Sunat hukumnya. Padahal tuh adat dah. Nah, apalagi adat deh. Cuma bagus saja artinya tuhnya karena amun ada adat cuma kada bagus harus digawi kita. Cuma ada adat bisa muhkamatun tadi bisa jadi hukumnya, bisa kadang-kadang sunat. Ya leh, waktu padahal hukumnya adat. Karena cuma bisa juga ada hukumnya kain haram bisa juga. Lah, ingin yang bagus lagi apa? Adat di wadah kita atau dimanapun. Inggih kadang-kadang apabila ada kuburan orang-orang saleh, ada kuburan orang-orang habaib yang bakaramat nih, kita andaki kain kuning. Inggih. Nah itu pian kalau kita mencari nasnya atau ambilannya kadada. Dan memang kadada istilahnya manfaatnya lain kambang. Itu ada hadisnya. Biar Nabi tiap-tiap ada nang hijau-hijau. Nah hijau ternyata nang basah-basah lah. Nah hijau tumbuhan di atas pakuburan kambang. Kenapa nggak bagus di kambang bang? Bagus juga pandangannya. Padahal di zaman Nabi itu pala pakurumah dia andaki. Nah itu. Lah ini asa ada karena kanangan mungkin belum ada di zaman Nabi tak. Lah ini cuma istilahnya kayak itu. Tiap-tiap ada nang basah di atas pakuburan orang tadi selama belum kering selama itu juga minta akan ampuninya. Hani saja. Nah ada tah. Nah kain kuning pang. Nah itu ngarannya adat. Itu adat ngarannya. Baguslah, bagus saja. Kenapa jadi bagus saja? Ada gawian menyalah juga. Itulah kada menyalah juga. Walaupun kada ada dalilnya. Nah itu kita lagi kadang-kadang amunnya hajat kabul, mana kain kuning kabul hajat anda kain kuning. Itulah. Nah ini sebenarnya kalau mencari dalilnya kada ada. Cuma tadi adat. Cuma adatnya kada menyalahi, artinya kada menyalahi syariat, kada menyalahi lawan etikad keyakinan, lalu boleh. Itu halal, boleh aja. Nah, itu adat dah. Nah ini apalagi di wadah kita leh, karena di wadah kita ini ujar orang tuha bahari itu baharinya itu nang baharinya tah. Ingin nang sebelum nang zaman Datuk Kalampayan, nah sebelum itu napa? Itu agamanya Hindu lawan Buddha kerajaan. Kita leh. Nah Hindu Buddha itu inya inggih ciri khasnya apabila sesuatu nang muliakannya bakain kuning. Itu halah nang dianggapnya mulia, inggih patung kah, rumah kah, benda kah, bahkan kadang-kadang nang ulamanya jaka bahasa kitanya tah, ya lo orang nang alimnya nang di bidang buhannya tah, bahkan kain kuning nya, ya le. Nah, lalu jadi adat apabila mulia bakain kuning, nah macam itulah. Nah, kata oleh, nah lalu jadi adat ngarannya. Cuma tadi ada menyalahi lawan syariat, pada menyalahi juga lawan etikat. Jadi boleh aja. Nah kaitalah. Nah inggih sama juga tadi. Nah inggih jadi orang baharin apa? Nang wadai tadi kan kalau orang Hindu Buddha itu ngarannya sesajin ngarannya. Nah ya lah ini ada banyak sesajinnya rajin lah. Nah lalu jadi adat. Cuma ketika masuk Islam tetap dikembangkan, tetap digawi. Cuma disidakahkan. Ada orang bahari mungkin barangkali nang orang Hindu Buddha tuh diburukakan kadang di bawah pohon-pohonan. Ya lah ini kadang-kadang dilarutakan di sungai, dilarutakan di laut. Kan kayak itu. Kadang-kadang lah ada di kita ada kita dibangkan, dibungkusi, diberkati. Nah itu yang kata juga membarakat lah itu bang tugas apa itu bang sudah hikmahnya tah. Nah kembalilah itu ngarannya adat. Nah ini cuma adatnya bagus saja, makanya tadi dijadikan hukum, bisa dijadi hukum sunat karena basidakah. Nah bisa hukumnya mubah. Nah asal jangan menyalahi aja lawan syariat. Maka kadang-kadang deh, nah ini ada ngaran adat ya lah, ini nang misalnya tah pepengantinan ya lah, ini ada di andak di bawah apa palaminan apa aja, intalo, kupi ya lah, itu adat tah. Nah ini adat itu karena sudah diyakini dan diyakinilah nyatanya lalu menjadi terjadi. Artinya amun kada diandaki bisa hamuk kena pengantinnya, maka bujuran. Dari hamuk pengantinnya diandaki itu.
kenapa jadi padahal adat tah ini kenapa jadi maipik kayak nah maka kenapa jadi terjadi karena diyakini ulanglah. Nah, jika kita yakini, kada banyak nama yakini, kada terjadi, cuma karena diyakini terjadi. Nah, yalah inggihna itu pang sudah. Nah, itu pulang keyakinan di hati pulang. Nah, banyak adatnya bilang kita gaya banyak benar lah. Nah, ini karena diyakini lalu terjadi. Ujar ulama tu al-bala muwakkalun bil mantiq. Nah, lah inggih karena bala apapun yang terjadi kada bagus itu bisa terjadi karena sebab pamandiran. Nah, pandiran kita bang sudah macam itu. Yang ada ini amunnya kada diandaki nasi kuning hintalo kopi dan sebagainya bisa hamok lalu jadi keyakinan terjadi jadinya macam itu bang. Inggih pada jangan kada diyakini kada terjadi juga. Macam-macam banyak benar lah. Banyaklah adat, nah hukum adat tuh cuma jadi sudah kita yakini lalu bisa terjadi. Hendaknya jangan kita yakini. Gitu nah, ini cuma sudah jadi bubur udah adatnya ya muhkamatun nanti ngarannya. Nah, jadi kita pilih-pilih mana adat nang bagus nang kada menyalahi, mana adat nang bagus. Nah, amun nang kada bagus jangan. Adat misalnya terima kada bagus. Janganlah. Nah, kita baca. Arti hukum adat atau arti hukum adi yaitu menetapkan suatu barang bagi sesuatu barang atau menafikan sesuatu barang pada suatu barang. Nah, jadi bahasa kitanya apabila terjadi A pasti terjadi, biasa terjadi B, yaitu H. Nah, itu adat ngarannya. Nah, inggih. Cuma dengan lantaran berulang-ulang. Kenapa jadi dihukumakan? Karena rancak macam itu. Rancak macam itu adat ngarannya. Ini padahal kada tentu juga. Cuma karena karancakan lalu disambat macam itu. Misalnya ini amunnya maram arinya itu hujan, itu adat ngarannya. Nah, itu adat aja adalah ini padahal kada tentu juga. Cuma ngaran adat disambut. Ini hujan bacangan aja. Bagi hari Jumat hujannya bisa mingguan nih. Kenapa ngaran adatnya macam itu? Nah, itu jadi kenapa jadi dihukumakan wani memadahkan hujan samingguan namun hari Jumat hujannya inggih ternyata karena berulang-ulang macam itu. Nah, tapi biasa sudah macam itu lalu dihukumakan ngarannya hukum adat ngarannya. Nah, inggih satu. Nah, atau lagi serta sah bersalahan. Nah, inggih ngaran hukum adat itu inggih bisa saja bersalahan. Nah, inggih artinya apa garang? Kada macam kayak biasa padahal sing maraman arinya cuma kada hujan. Kenapalah ngarannya di hukum adat. Nah, itu adalah kembalinya tah. Nah, supaya kita paham nih karena ngarannya pun hukum adat ngarannya. Amunnya kada hukum adat pasti itu lain. Hukum akal nah pasti itu. Kalau hukum adat bisa terjadi, bisa kada. Nah, itu hukum adat sudah. Ya, hukum adat. Nah, yang orang berusaha, orang-orang berusaha tuh pastilah ulihan duit sugih. Adat itu amun berusaha sugih cuma ngarannya bisa juga kada hasil berusaha kada sugih bisa juga ngarannya adat. Nah, supaya tahu kita lah inggih misalnya lain apalagi orang obat kalau orang betul rajin itu biasanya inggih aku minum obat ini biasanya ampih garing sayanya kada ampih ngarannya pun adat ngarannya. Nah, itu jangan lantaran berulang-ulang nare mun minum mudrik ampih sakit kepala salihnya kada ampih kada boleh hamok. Kenapa itu hukum adat? Itulah karena hukum adat itu bisa bersalahan. Nah, kayak itu lah. Nah, dan juga dengan tiada memberi bekas salah suatu itu pada yang lainnya. Nah, hukum adat itu nama pulang pertama kenapa? Karena rancak berulang-ulang dinamakan hukum adat. Dan hukum adat itu yang kedua bisa bersalah-salahan artinya kada mau tantu macam itu juga bisa juga lain hasilnya. Yang ketiga hukum adat itu juga dengan tiada memberi bekas salah satu itu pada yang lainnya. Ini nang penting. Apa artinya? Nang penting di hati kita bahwasanya keyakinan kita bahwasanya jangan sampai nangaran hukum adat tadi itu memberi bekas pada yang lainnya. Kayak misalnya tadi nang contoh hujan aja tadi amunnya maram arinya pasti hujan kada boleh kita.
Kenapa jadi kada boleh? Karena bukan maram nang mahujanakan. Maka itu Allah. Nah, gitu itu. Nah, jadi hukum adat itu diyakini di hati kita kada memberi bekas atau bahasa kitanya kada maulah sesuatu itu terjadi. Nah, Bapang siapa nang maulah itu terjadi? Jelas itu Allah. Nah, itu hukum adat tak. Inggih. Walaupun dimuntung kita marah dimuntung. Inggih marah aja dimuntung misalnya kita sambat amunnya moro arinya amunnya pindah hirang arinya maram nih hujan dimuntung cuma di hati mudahan jangan hujan Allah han Allah juga berarti mau hujan akan nah ini mudahan hujan ya Allah ini pas benar karing lagi bohmaan itu pasti ini amun kada macam itu sampai ke hati iya takutannya karena syirik khafi itu oleh inggi syirik khafi itu artinya apa menyekutuakan Allah inggi menyambat ada selain Allah nang kuasa cuma kada merasa kita kan kada merasa nih ketika ujar hati kita nih muruk apa ngarannya maram nang mahujanakan kada merasa itu ngarannya menyamakan sama lawan menyambat ada selain Allah nang mahujan ini kawan siapa ya muruk ngarannya ya maram itu kesalahannya di situ itu kesalahannya di situ cuma mun tak dalam hati lah cuma mun dimuntung pas saja nah itu mun dimuntung pas saja ya inggi misalnya apa kayak misalnya pisau malukai itu dimuntung pas saja cuma kalau di hati inggi Allah Ta'ala junang menghendakinya apabila api bisa membakar dimuntung pas saja cuma mun di hati Allah Ta'ala junang menghendaki kita bakar nah macam itulah nah itu menyelamatkan daripada hati daripada etikat kita nih nah karena ini hukum adat itu kada memberi bekas. Nah makanya tadi ngarannya pun adat kada memberi bekas bisa hasil bisa kada hasil bisa kayak biasa terjadi bisa kada kayak biasa Bapak kenapa karena hukum adat nanti ke situ nah gitu nyaman aja kita ini kada hamok kita nah kada hamok tadi lah ini biasanya aja kita lah ini misalnya bulan Desember misalnya apa misalnya September, Oktober, November, Desember ini biasanya hujan isakalnya panas hamuk lah kita kada mau hamuk karena apa? Karena hukum adat bisa bersalah-salahan dan hukum adat ini kada memberi bekas sudah apalagi wah ini yalah ini pina nyanyuk sudah musim panas hujan dia yalah musim hujan hudahnya hujannya nah lalu apa? Udah itu bang sudah alam yalah inggi alam baharo yalah inggi alam mutaghayyirun berubah-ubah itu langsung sudah nah bukti Tuhan ya nah yang kadang-kadang kan kalau nyebahari mungkin adat tadi yalah bulan ini musim bertanam biasanya panas ini musim mengatam panas biasanya ini kada mengatam menjukung nah berarti apa adat nah jadi kada hamuk kayak itu hana jadi kembali lah jadi kalau hukum adat ngarannya hukum adat ngarannya banyak hukum adat ini kita banyak kita pakai banyak kadang-kadang larangan-larangan padahal kada ada hadisnya tinggi misalnya banyak nah pada di rumah jangan duduk di muka lawang apa aja di sepak mintuha lah nyata di muka lawang yang sepak mintuha cuma itu adat ngarannya tuh lalu ngarannya pamali nah itu pamali itu bahasa bahari tinggi ujar guru kami pamali itu bahasa Arab salahnya pamali itu bahasa Arab kenapa kalimatnya famali arti fama itu sesuatu barang ya sesuatu hukum sesuatu barang yang tiada li hukum bagiku artinya kada ada hukumnya itu jadi pamali itu kada ada hukumnya pamali itu cuma kada bagus itu aja tinggi orang bahari itu alim juga biar jadi ingin kada boleh inilah ingin karaban kada boleh di rumah kayaknya memintakan pakir kayaknya dasar bujur biasanya ada di hadisnya cuma orang bahari itu pamali tarus ada tahu pokoknya pamali tarus bahasa malam pamali itu kalau pamali tarus itu padahal ada ya hadisnya cuma orang bahari itu alim lalu jadi tasarabu mana adat mana hukum karena orang bahari itu sambatannya satu pamali nah itu aja lah pamali nah bagus padahal ada yang kadang-kadang memang ada hukumnya jadi adat kembali nah lalu ujar sidin nang adat itu terbagi kepada 4 perkara nah yang pertama
pertambatan keadaan sesuatu barang dengan keadaan sesuatu barang lainnya, seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Bahasa kitanya ada makan, adanya makan tadi, adakah kenyang? Itu adat. Adat. Nah, yang kedua, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang lainnya, seumpama ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Nah, dengan sebab kada makan lalu kada kenyang, itu adat. Nah, itu adat adalah. Nah, cuma kalau tadi kembali kalau kita pasakan arti adat di atas, berarti adalah orang makan kada sing kanyangan, ada benar? Berarti kada tentu lah makan tuh pasti kenyang, kada tentu karena adat ya lah. Kada tentu orang nang lamak tuh gancang makan, kadang-kadang nang kurus nang tipis tuh aja nang gancang makan hakun ya leh. Nah ini ngarannya adat, jadi bisa menyalahi lah. Nah itu adat hukumnya lah ini, jadi bisa menyalahi. Nah lalu ada kata-katanya nang bahasanya khawarikul adat, ada bahasanya menyalahi adat. Kawa kada bermakanan hingga 2-3 hari kada bermakanan, hingga bahkan berapa bulan kada bermakanan, bisa ngarannya khawarikul adat ngarannya. Nah ini menyalahi kayak misalnya apa, karamat pada para aulia Allah, itulah misalnya mukjizat pada para anbiya dan rasul. Nah itu ngarannya khawarikul adat, nang menyalahi adat terulang. Nah itu kita percaya beratan ada namanya karamat, ada ngarannya mukjizat, itu menyalahi adat beratan. Mukjizat Nabi misalnya apa, adanya Al-Quran, Isra Mi'raj, narancaknya. Nah kita dengar, itu mukjizat di luar akal kita, memang di luar adat. Nah cuma itu ngarannya mukjizat, percaya kita percaya. Ada ngarannya karamat. Nah kaidah itu kita sanggul lah, ini karamat sidin apa, bisa rancak sembahyang Jumat di Utamakatul Mukarramah, itu ngarannya menyalahi adat. Kada mungkin dalam perjalanan satu mat saja sampai ke situ, ngarannya pun karamat, menyalahi adat ngarannya. Nah cuma kita hati-hati nang menyalahi adat ini ada 3 macam. Ada mukjizat ngarannya, itu lawan para nabi, para rasul. Ada ngarannya karamat ngarannya lawan orang-orang aulia Allah. Ada ngarannya istidraj. Ini lawan siapa? Lawan orang-orang nang maksiat, orang nang dimurkai Allah. Nah, enggih. Jadi kenapa kita ini apa? Kita ini sama-sama melihat. Kalau sesuatu yang menyalahi adat itu kita lihat dulu lawan siapa, di tangan siapa ini. Amun di tangan orang-orang salih, di tangan nampak, di tangan orang-orang wali, berarti itu ngarannya karamat. Cuma kalau ada yang menyalahi adat, lawan siapa? Lawan orang nang fasik misalnya, orang nang maksiat, orang kafir misalnya menyalahi adat juga, itu ngarannya istidraj. Sudahlah, supaya kita paham nih, karena pian kita umajar hebat benar itulah, tinggi aneh benar itulah, luar biasa padahal orangnya kada bagus, itu istidraj. Nah, ini kan kadang banyak orang yang bisa membaca pikiran, nah apalagi wah ini sudah luar biasa, antik sudah nang magician kan ngarannya, nang sulap menyulap bahari itu kada sampai kayak ini, wah ini luar biasa kayak sihir sudah. Nah, ya itu istidraj itu, bukan khawarikul adat karamat lain. Nah, lain itu istidraj, kau membaca pikiran, kau menghilangkan sebagainya. Nah, bahkan kadang-kadang nang dasar bujur ini aneh tadi. Nah, jadi pirak apa? Kita harus mengenal itu ngarannya istidraj tadi. Nah, jadi banyak lah istidraj itu ngarannya lanjuran. Nah, lanjuran itu daripada murkanya Allah. Kalau nya karamat itu datangnya daripada kasihnya Allah. Nah, ini. Nah, kita ini nampak benar di dalam ada yang Allah Ta'ala muliakan dengan kasih sayangnya, ada Allah Ta'ala berikan dengan murkanya, ada juga. Nah, jadi kita harus kita bisa memilih, harus kita bisa memandang. Ada pemberian Allah karena Allah terus sayang, ada juga. Ada juga pemberian Allah karena Allah Ta'ala muar, ada juga. Ampun maaf, inggih bisa kan kayak itu. Orang dikasih sayangannya lawan anak karena jadi diberi ya, karena sayang. Ada juga yang diberi Tuhan karena muar. Ampun maaf,
misalnya inggih ada orang nih inggih meminta-minta kadang-kadang nilai inggih pakaiannya kada bagus misalnya awaknya berbau misalnya, lalu apa kita nih gasak memberi supaya apa lakas berjauh itu oleh gasaknya memberi karena supaya lakas berjauh kenapa mun kada dibarinya kada berjauh berarti dibari juga cuma memberinya karena kada katuju memberi juga kan ada orang anak tadi dibari juga karena katuju nang datang tadi bang dibari juga karena kada katuju sama pada dibari. Nah macam itu bang kehidupan kita orang nang soleh orang nang bagus diberi Tuhan juga nikmat, cuma orang nang toleh nang fasik diberi Tuhan juga kadang-kadang cuma lain sebab ini sebab sayang ini sebab murka. Nah lah ini enggih maka nampak benar lah enggih sebenarnya orang-orang nang fasik, orang-orang nang talih, nang maksiat diistijrat oleh Allah. Itu sebujurnya lebih baik Allah Ta'ala ambil nikmatnya diberi bala musibah daripada dilanjur Allah. Orang nih maksiat, orangnya pada penyembahyang misalnya, orangnya kada pemuasa, gawiannya gawian yang haram misalnya, baik diberi Tuhan ajab, misalnya apa diambil Tuhan, misalnya hartanya, diambil Tuhan misalnya sehatnya, lalu inya miskin, lalu inya garing, itu lebih baik daripada dilanjur Allah. Lebih baik daripada inya makin sehat awaknya, inggih makin banyak hartanya, padahal orangnya maksiat, itu kada bagus. Istidrat caranya. Nah, sama dengannya apa? Karena apabila orang nang maksiat diambil Allah Ta'ala, misalnya nikmat yang diberikan Tuhan tadi, hartanya diambil umpamanya, atau sihatnya diambil oleh Allah umpamanya, berapa banyak orang nang bertaubat? Banyak yang bertaubat. Asalnya kan ingat lawan Allah. Asalnya jauh dari Allah, asalnya jauh beribadah daripada Allah. Diambil Tuhan hartanya, timbul lagi taduduk, astagfirullah. Banyak benar aku lupa lawan Tuhan marga, banyak harta bahari, banyak macam sudah bangkrut misalnya, hartanya hilang habis, hanya sadar lawan apa bahwasanya aku ini tertipu, banyak macam itu. Bagus kada? Bagus sebujurnya. Atau asalnya lakukan sihat luar biasa diambil Tuhan sihatnya garing, berapa banyak nang istighfar hanya lagi astagfirullah astagfirullah ya Allah ulunna amunnya bigas kena ibadah luar biasa ya Allah ya ulunna. Banyak macam itu ya. Kenapa tadi? Karena diambil Tuhan nikmat tadi lebih baik daripada diistidrat Allah. Kenapa diistidrat Allah kada bagus? Kenapa dilanjur Allah kada bagus? Karena orang nang diistidrat dilanjur Allah itu sampai kamati kada akan bertaubat. Inggi kan pernah bertaubat, kenapa garang ini merasa aman, hartanya banyak, terus makin berbanyak aja, padahal orangnya kan ada penyembahyang, padahal orangnya kan ada pemuasa, padahal orangnya gawiannya maksiat nang haram, coba tambah aja hartanya, itu kasihan itu. Kenapa jadi kasihan? Karena bisa sampai kamati, inya kada bertaubat. Sihat, terus orangnya kada pernah garing, salisman kada bisa orangnya, misalnya jauh nang. Misalnya kayak kita ini kadang-kadang seminggu batukan, seminggu salisman, seminggu bigas, seminggu garing pulang, maka itu aja. Padahal Tuhannya Allah Ta'ala sama. Pikiran kita nih, jika nyapang Allah Ta'ala itu nang beribadah lawan Allah tuh itu nang dinyamani, jikanya itulah. Cuma tadi kembali Tuhan itu bisa mengatur makhluknya dan Tuhan lebih tahu nanyata. Inggih berapa banyak si hamba ini ketika diberi ujian lawan kesederhanaan banyak nang bapak lawan Allah. Cuma berapa banyak orang yang diuji Allah dengan kekayaan, kenyamanan, kesehatan nang lupa lawan Allah. Nah jadi jangan bahasa kitanya nang nyata aja Tuhan ingat lawan aku doa. Nah ini kada tantu jar Tuhan amunya inya sehat harus ingat lawan aku, kada tantu jar Tuhan amunya sukses harus ingat lawan aku, kada tantu jar Tuhan amunya inya hartanya banyak harus ingat lawan aku. Lalu beri Tuhan sederhana garing, kadang-kadang kenapa garang supaya ingat lawan aku, biar Tuhan nang ianya ingat lawan aku ianya. Nah itu bang itu apa bahasanya diantara misalnya hikmahnya tah. Nah jadi kembali
Jadi kembalilah diri kita kalau ada khawarikul adat nang menyalahi adat kita itihi dulu. Bisa jadi karamat, bisa jadi mukjizat, bisa jadi istidraj. Itu adalah. Nah, supaya kita jangan apalagi zaman wahini ujar bagus kumpul, zaman wahini ini jangan lagi kita itu maitihi kahibatan keanehan. Jikalau ada orang sekalipun misalnya kawa bajal di atas banyu, kawa bajalan di atas banyu itu dia sidin tak dahulu kuduk berjalan ketika daharan. Kalau orang kaum Malayang tarabang itu dia kadang-kadang masuk harat kenapa tak dahulu burung bisa tarabang. Inggih. Kalau orang bisa berhilang, kau membaca pikiran dalam hati, tak dahulu jin, syaitan dan iblis bisa macam itu. Nah, jadi nang bagus ya zaman ini nang nampak dinamakan kemuliaan karamat al-istiqamah. Sebagaimana ya Nabi al-istiqamah khairun min alfi karamah. Nah, istiqamah kita beribadah bagus, lurus, bagus, benar. Istiqamah kita itu lebih baik daripada 1000 karamat. Nah, jadi kita ini kada bisa karamat ya Allah, karamin ada. Ini karamat kada ada kemuliaan yang hebat tuh kada ada. Biar kada apa-apa. Yang penting kita ini beramal beribadah bujur-bujur dan kawa rutin tidak aja. Biar kada banyak hak. Istilahnya dihurang hizib. Dalail itu saban hari itu seharusnya kan ada Senin, Selasa sampai Minggu kan berarti saban hari. Di seorang pang saminggu sekali, uyuhnya kada uyuh. Mudahan kawa mamalakan. Lah diurang wiridul latif, ratibul haddad, ratibul atas diurang tiap hari pagi sore. Di seorang seminggu sekali membaca pun kada apa-apa. Yang penting gawiannya bujur kada bujur tah. Kada menyalah amalan itu bujur, insyaallah bujur. Kenapa jadi bujur? Karena datang dari guru-guru kita. Kemudian kita rutinakan itulah istiqamah ngarannya. Itu istiqamah ngarannya. Nah, ini menjadi Allah apa Rasulullah ahabbul a'mal indallah adwamuha wa in qalla. Sepaling Allah Ta'ala cinta amal ibadah yaitu adalah yang rutin kau menggawinya sekalipun sedikit. Sekalipun sedikit. Itu catatannya. Banyak makin bagus, Bang. Ini kada ini sekalipun sedikit. Kita ini jangan tadi badahulu anak banyak aja tunggal dikitan dahulu. Cuma kawarutin itu aja. Kawarutin. Nah itu Tuhan ketujuh benar. Lah misalnya baca Al-Qur'an, kawa misalnya rutin, tinggi aja barang setengah lembar sehari cuma kawarutin. Bagus. Aja baca salawat misalnya 100 atau 200 kali sehari, pagi sehari 100, kamarian 100, kan ada hadisnya tah. Cuma kawarutin bagus saja. Inggih mengkotnya 1000 ya lebih 2000 bagus lagi itu cuma nang nyata kawarutinnya. Itu adalah dua muhanya. Nah itu yang kita carilah amal ibadahnya. Nah itu baik dari Nabi daripada 1000 karamat. Nah kita ini kada bisa karamat, kada bisa kemuliaan yang hebat, kada bapak nggak ya Pak aja karamat kita lebih baik yaitu apa beramal beribadah nang bujur amal ibadahnya dan kita rutinakan. Nah itu adalah kita rutinakan itu nyata. Itu lebih baik daripada 1000 karamat. Amun orang bahari itu sampai duduknya ya sampai berdirinya sampai di mana andakannya ya tuh kada berubah orang bahari itu. Nah arti akan istiqamah tuh hingga sampai waktunya duduknya andakannya kada berubah. Kenapa? Anak marti akan istiqamah bujur. Nah macam itulah hingga jangan kayak dia apa kayak di Masjid Martapura kan sudah ada tuh andakan guru-gurunya di sini. Amun kada ada puang dahulu. Kenapa jadi puang dulu? Ada wani mandaki kenapa? Karena guru-gurunya istiqamah di sana. Nah itu tak. Nah, sampai macam itu lah. Sampai macam itu tak. Nah waktunya juga lah ini rutin lah ini tertib istiqamah macam itu. Nah ya lah ini kada apanya kada lebih kada kurang. Nah ya lah ini. Kalau yang ada salah guru saman mulia. Kalau yang ada salah hilap guru saman mulia. Inggih. Ketika sudah sampai waktu untung belajaran, sampai sudah waktunya nih. Wallahu alam. Padahal jika disambung lagi rame nih. Cuman apa? Kurang istiqamah.
sampai jam itu sudah. Itu orang bahari kayak itu pian lah. Luar biasa. Nah cuma kalau nya sembahyang, nah ini ada catatan sembahyang itu bagus bian sembahyang sunat tuh boga. Kalau sembahyang sunat karena di sini, karena di sini, karena di sini. Kenapa garang? Supaya banyak jadi saksi kan. Nah itu, nah ini bagus saja. Ini kalau sembahyang sunat kayak itu bang bahari lah penjelasan guru tulah. Cuma kalau nya tempat duduk nih lah misalnya nih, ini biar kau istiqamah duduk di situ, ini jangan baalih. Kenapa jadi jangan baalih? Karena malaikat rahmat tuhnya senantiasa karena menurunkan rahmatnya di sana di situ terus. Nah ini sahur karena mun kita boga, nang lain nang dapat. Nah kayak itu. Nah ini itu diantaranya talah. Nah amun sembahyang fardu, bagus istiqomah. Nah kalau sembahyang sunat kan sini sebuting, kena ke sini. Kenapa garang supaya banyak saksi biar kayak itu. Nah ini. Nah sudah. Yang kedua tadilah, nah ini adat. Kemudian yang ketiga, pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan kain baju adanya. Nah ini kada dingin, apa adanya dingin dengan ketiadaan baju. Nah itu adat ngarannya. Nah ini. Yang keempat terakhir pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lain seumpama ketiadaan hangus dengan keadaan air menyiram jua adanya. Kada ampih tabakar. Kenapa jadi ampih tabakar? Karena adanya banyu. Nah jadi macam itu adat ngarannya lah. Nah jadi kayak api itu api itu padamnya dengan adanya banyu. Ya lah memang api itu sifatnya Allahnya lawan banyu. Apapun yang bentuknya panas, Allahnya lawan banyu. Orang sarik itu ada panas di hati, ada api ngarannya. Lalu di bawah baudo. Nah, Bapak apa aja apa hubungannya orang sarik di bawah baudo? Orang sarik itu panas itu ada api. Orang baudo itu banyu itu dingin. Nah, bagus baudo orang sarik kita. Nah, itu oleh. Nah, ini. Nah kemudian bermula jika telah dikatakan artinya wajib syar'i dan wajib akli bahwa keduanya itu berlainan makna. Wallahu a'lam. Nah mudah-mudahan ada manfaat dan barakah.